Ihi akka tfuk temlilit taneggarut tilɣuɣa n terbaɛt n la JSK, nettat akked CRB, s yiwen résultat ulac ɣer ulac i snat trebbuyaɛ. Ur ssawḍent ara ad d-awint le but, les ratages qwan surtout du côté du CRB. CRB domine timlilit, ulac akk lhedra deg-s. Terraṭi, mačči terraṭi kan diɣenni, tufa-d yiwen ugardien n la JSK i d-iqerɛen timliliyin, i d-iqerɛen les tirs, les joueurs, les attaquants n CRB. Ben Rabaḥ ass-akini, c'est la star, d netta i iqerɛen mliḥ bac la JSK ur texsir ara. D acu, match nul, yiwet tneqqiḍt, i tikkelt nniḍen, un match nul, une défaite, un match nul, tiswiɛin ad rebḥen akkagi. Walu. Ikad Meḥyus, meɛna ur d-yewwi walu. Donc, ad d-fkeɣ kan l'équipe n wass-akini: Ben Rabaḥ, les points, Neccaṭ, Ben Caɛ, Maɛmri, Bulkabul, Bot, Bada, Sar, Texera, Mesɛudi akked Meḥyus. Umbeɛd deg uḥric wis sin, llan wid i d-ikecmen gar terbaɛt i d-yewwi Rabaḥ Ben Ṣafi, Kesrawi, Ben Ɛtiya, Ḥamidi, Ekwa, Cirir, Budbuz akked Malki. Malki yerraṭi un but parfait. Amer d nekk mi ad t-id-awiɣ. Mais d acu ad entraîniɣ cwiya, yeɛni yerraṭi un but. C'est malheureux. Akka, ti pour l'honneur, ti ad terbeḥ la JSK contre CRB, d lɛali, mais malheureusement, voilà, ça n'a pas marché. Les résultats i d-yellan, timliliyin i d-yellan ass-akini, l'US Mustɣanem sin yiswiyen ɣer sin nettat d Lbeyyeḍ, l'USM Xencla terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Rwisat, Paradou texser deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, Lmuludya n Lezzayer irebḥen deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, la JS Saoura nettat terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n CS Constantine. Ma la JSK ulac ar ulac nettat akked CRB. Azekka n 6 yunyu 2026, donc azekka l'Olympique n Uqbu ad turar nettat contre, ad turar normalement contre l'ES Ben Aknoun, l'MCO ad turar nettat akked l'USM Alger. Voilà d acu ara d-nini. Le classement, donc, normalement, Lmuludya n Lezzayer, il est champion, bien sûr. 65 tineqqiḍin i tesɛa terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. La JS Saoura deg umkan wis sin, normalement, nettat zdat n CRB, imi terbeḥ la JS Saoura ass-akini. Donc, nettat ara d-ikin la Ligue des Champions, CRB ad d-ikin di la Coupe de la CAF, nettat akked l'USMA i yewwin la Coupe de la CAF aseggas-agi, donc automatiquement ad d-ikin qabel ad tmettel Lezzayer di la Coupe de la CAF. Voilà. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Rjiɣ deg-wen bac ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal ɣef wayakini. En attendant, ad nehder ɣef mercato de neuf, xedmeɣ-d en direct, xedmeɣ-t-id pour les fans, lḥaqiqa nekk xeddmeɣ pour les fans, bac ad d-awin awal iweznen ɣef tilɣuɣa diɣenni, ɣef le mercato, amek i t-ttwalin, ar wanda yewweḍ, ar wanda yetteddu. Ad d-nuɣal ɣur-s azekka, slazekka, nesɛa anebdu kamel, aql-aɣ dakini, ad d-nettawi akka des directs, tant que nezmer, avec plaisir, ad neqqim yid-wen. D aya kan ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.